Wah, teman-teman, kita menemukan benda-benda yang berlumpur. Ini lumpur hitam, teman-teman. Kita lihat dulu ya. Widih, lumpurnya sangat tebal, teman-teman. Wadidaw, lihat yang ini juga sangat berlumpur. Ada tumpukan mainan yang sangat berlumpur. Ayo kita bersihkan. Kita kumpulkan dalam keranjang ini, teman-teman. Wah, ini mainan roda 4. Kita kumpulkan. Widih. Oh iya teman-teman, sambil kita kumpulkan tumpukan mainan lumpur ini, jangan lupa teman-teman diklik tombol like, di subscribe, dan di komen. Widih, lihat ini roda 4 teman-teman. Wadidaw. Wah, ini mainan superhero sepertinya teman-teman. Wadah, ada roda 2. Wadidaw. Wah, ada mainan hewan. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan semua. Ayo kita bersihkan, let's go. Oke teman-teman, langsung kita bersihkan mainan lumpurnya di air bersih ini ya. Mari kita bersihkan. Wadidaw, sangat berlumpur. Widih, ada alat berat. Ini mobil beko excavator teman-teman. Mobil keruk, keren. Widih, ada mobil balap. Mantap ya. Wehehe, lihat teman-teman, ini ada dinosaurus T-Rex. Keren. Kita bersihkan yang berikutnya ya. Wah, ini bajai. Keren sekali. Wadidaw. Widih, ada mainan superhero teman-teman. Ini Kapten Amerika. Keren. Widih, mobil polisi. Keren ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil truk sampah. Ini mobil kebersihan, sangat keren ya, warna oranye. Kita bersihkan yang besar ini dulu teman-teman. Wadidaw, motor trol teman-teman. Ini motor off-road, keren ya. Widih, yang berikutnya. Wehehe, ada school bus. Bus sekolah, keren sekali teman-teman. Yang berikutnya, wah ini sangat besar ya, lihat, dan sangat berlumpur. Ayo langsung kita bersihkan sampai bersih. Wah, sudah bersih teman-teman. Ada mainan tembak-tembakan plastik. Ini sniper AWM. Kita tes ya. Keren. Wadidaw, helikopter.
Warna merah ya. Mantap sekali teman-teman. Wadidaw. Widih, ada alat berat lagi. Ini forklift. Mantap sekali teman-teman. Kita bersihkan yang berikutnya ya. Wehehe, mobil pemadam kebakaran teman-teman. Ini mobil pemadam api. Keren ya. Wadidaw. Wah, mobil ambulan teman-teman. Keren. Wah, lihat teman-teman, ada pesawat tempur. Keren sekali. Kita bersihkan yang berikutnya teman-teman. Widih, ada mainan hewan. Ini buaya. So putting 60 crocodiles together like this, come on, I want to see Pat. Oh no, 60. Keren ya. Sisa satu lagi teman-teman. Wadidaw, warna merah. Ini kereta api. Kereta api cepat teman-teman. Oke teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan semua ya. Teman-teman, videonya cukup sampai di sini. Jangan lupa teman-teman di like dan subscribe ya. Sampai jumpa di video kami berikutnya. Dadah.